batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó Rohingya Scholar Group or murubbi keram, koumor alem ulama, zimmadar bái ókkol bála asó buli acá gorir. Allah beggúnore bála rakók. Hóbor buli toidde báindor beci cúkuriya, hás gorí Rohingyar moudurore zedún báinde sinta báfona gorér, Allah taala beggúnore behétor jaza douk, beci cúkuriya gorir beggúnolla. Yar bade yián tokka onorlla ekkán elan nama ani diya giyé de. E ziyán niki tokriban ibá uggúa, tokriban deri óile onora no fúno. Ibá yó za sódode fúañti fúañti ham gorér Rohingya koumolla buli. Baki ibár nam to onora fúinno de óibo. Global Rohingya Student Union hoiyaró, ibá ódode Europe mazé boinné. Ibá bout din óite mehénot gorér, ibá zasé, yar age zasé refugee tefugee mazé zaiyóre bout tará ham tam goijjé. Bout fúna giyé, tará nize mazé visit goijjé. Toi ibár zasé zibá niki chairperson, zibá niki chairman dahá zar ibá óilde Doctor Hubaib, onora sino de óibo, zibá niki European Council or mazé zasé ibá president accíl yar age. Ibá zasé abar tará noiya gorí zasé zurun diyé, te student union eriya. Te ibá óilde zasé Doctor Lajo. Toi zibá niki tarifor muhtaj no. Onora beggúne sino, ibá yó zasé uggúa beci dhoóñr uggúa alemor uggúa fua, zibá niki Doctor Hubaib, Doctor Lajo. Toi hás gorí zasé tará yó beca beci mehénot gorér, fura koumor masala yián kengori ekkán fura koumolla issue bonibo, enor uore. Toi yián to tarár ziyán statement faiyé, yiánor mazé bar bála hotá leikké de ere bútore. Ziyán niki aziya bínna ekkán fura koumore, fura leadership ore, fura public ore ekkán ettehad ettefakor dawot diya giyé, yián yiánor mazé dahá zar. Toi onora dekór, yiánor bútore ze leká gín asé, itará hoitó sádde, September or mazé zibá niki Union Assembly mazé zibá niki Rohingya koumor uggúa giya bonibo, ekkán Rohingya koumolla bóle uggúa hás gorí zasé ekkán, zibá niki uggúa ejlas boni aiyér, híbar mazé Rohingya koumor leadership ókkol zaibolla buli, Rohingya koumor issue re tuli dibolla buli, ziyán niki tará sinta báfona gorér zon foti foti. Toi ín beggúnore uggúa milaiyóre ek goríbolla buli ekkán round table or mazé boá goráibolla buli tará zasé yián báfer duwa. Zibá round table ot boá gorá hén hoilé gul table or mazé boói aró beggúne báfa sinta gorí ek abas óibolla buli tará yián cesta gorí aró dawot der beggúnore. Fúlaicór mazé dawot der de ítara óilde asé, zibá niki ARANA, Arakan Rohingya National Alliance zibá asé, híbare dawot der. Yá baade asé zibá niki RNC, RNC Congress uggúa asé, RNC asé, Council uggúa asé. Dinuware dawot der. Yá baade asé ARU re dawot der. Yá baade RCC zibá asé híbare dawot der. Tará zasé fañssúare zasé dawot der, tará uggúa sóuwa boói aró round table or mazé tará uggúa sinta báfona goríbo, Rohingya koumor ek abas óibolla yián hoóra. Toi yián ekkán beci bála dawot, bála ekkán ettehad ettefakor dawot, endilla dahá zar. Toi Allah taala yiánor mazé ettehad goríbolla buli goróddi tarare beci cúkuriya, ar yiánor mazé zai faribólla buli Allah taala beggúnore toufik douk, beggúnore zasé ekkán dilor mazé sáiccai zasé ekkán kuwot loiyóre zasé ekkán tagot loiyóre, ekkán tamanna loiyóre zasé hammán ettefak óibolla buli Allar hañsé beca beci dua gorír. Cúkuriya gorír de hás gorí zasé zibá niki Global Rohingya Student Council asé ibá eriya, union. Te ibáre zasé beci cúkuriya gorír, hás gorí Doctor Hubaib. Zasé zibá niki Doctor Lajo, ibár fúañti aró ek student ókkol beci asé. Te ziín niki Europe mazé hás gorí student ókkol giyé, tará beggún fúañti, ibár fúañti asé. Toi yián beci cúkuriya gorí de, hodún zasé juwan ókkol aziya ekkán Rohingya koumor issue re báfiyaré zasé, ekkán ettehad ettefakor mazé, ekkán round table or mazé boibálla buli, ekkán zasé kucíc gorér de, dawot de de, yián ekkán beci cúkuriya. Ar fúañti fúañti ítarar statement or mazé dahá giyé de ér bútore 2030, ehón to 2025, 26 soler, 25. 2030 or bútore asé, incállah, Rohingya koumor issue yiánoré zasé tará hámaká kamiyabir mazé loi zaibou en hoór. Yián ekkán likí de dahá giyé. Te baki beggún ekkán cúkuriya, onora fúniso, buzíso. E table or mazé boiyé de óile cúndor gorí ekkán ettefakor sáte fura koume zodi zani faijjé de óile, boiyaré zodi honó ekkán hotá tará bútore zodi ekkán ek ói faijjé de óile, yián ekkán beci cúkuriya óibo Rohingya koumolla buli. Jazakumullah khair, cúkuriya gorír, hás gorí zasé, zibá niki zasé Global Rohingya Student Union olla buli. Allah beggúnore buzibálla toufik douk, e sombonde zasé báfibálla buli. Assalamu alaikum.